Ваньмыз ик «Кенеш» журналлэн архивысьтыз, азьвыл тани тазьы фотографировать каро вал ук, али электрон вотэсъёсын, асьмеос адӟиськом тани, тани Геннадий Красильников, таиз Аркадий Клабуков, Дядюков. Вуж туспуктэмъёсын удмурт классикъёс. Ваньзы ик соос гожъяськон удысэз «Кенеш» журналын, нош ас вакытазы «Пролетар кылбурет» удысын, «Кылбурет» удысын, «Молот» ним улсын печатласькизы. Татысен писательёслэн нырысетӥ ужъёссы лыдӟись доры вуизы. Журналлэн архивысьтыз вань туспуктэмъёс, статьяос виртуальный музее пыртэмын луозы. Кылсярысь, Кедра Митрейлэн «Кызьы со ужаз эштерэк» трагедиез «Секыт зӥбет» романэз бордын. Антонида Ермолина, музеез кылдытон бордын одӥгез кылкутӥсь, шуэ: Кузебай Гердлэсь 1928-тӥ арын печатлам Максим Горькиен тодматсконэз сярысь тунсыко статьязэ но музейысь лыдӟыны луоз. Со сыӵе эмоционально гожтэ, со вань мылкыдзэ сётыса, вот со сярысь со малпаськылэ, со гожъямез сярысь, адями ик-а меда со, вань ик-а со шуса, вот нырысь ик. Собере со нырысь ик со озьы малпаське, вот пумиськыны бы соин, пумиськыны, солэсь со лыдӟемъёссэ, кыӵе солэсь произведениоссэ лыдӟе, гожтэ аслэсьтыз мылкыдзэ, собере пумиськем бераз кыӵе мылкыдыз кылиз. Виртуальной музее люкам узырлыкен тодматскыны луоз «Кенеш» журналлэн сайтэз пыр. Музей пӧртэм люкетъёслэсь кылдытэмын луоз: «Кенешлэн» историез, со бордын ужам редакторъёс, журналлэн юбилеезлы сӥзем статьяос, озьы ик туала гожтэм видеоинтервьюос но. Жаляса верано, «Кенешлэн» печатлам вань номеръёсыз архиве кылемын ӧвӧл. Йӧскалык библиотека соосты ваньзэ электрон форматэ поттылӥз, отын учконо ке, отын вань номеръёс ӧвӧл. Мон уг тодӥськы, ми доры но со номеръёс ӧвӧл. Ми малпаськомы, соосты али нокытысь но шедьтыны уз луы ни, но кыӵе ке но сыӵе учыр луиз ке, оло, кин ке вазиськоз милемлы та музеез адӟыса, о, вот мынам сыӵе номере вань яке мар ке, кыӵе ке тунсыко учыръёссэ вералоз, ми солы но оскиськомы. Виртуальной музей шуркынмон толэзьлэн кутсконаз ужзэ мытоз. Нош вуоно арын тулыспалэ «Кенеш» бадӟым юбилейзэ пусъёз, 95 ар тырмонзэ. Кенешчиослэн книга поттыны но малпанзы вань. Ӵапак виртуальной музей бадӟым луонлык сётоз бичетэз узыр но пуштросо гожтыны. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс».